Moroche buna amagoko aiga, moroche amagoko aiga, moroche. Bono omwami agotebi ng'a, Bono aye, Osoro, abwo asore, kararare nchara mpaka 2027 otige, karue oo, orarare nchara mpaka 2027 oratige chipara echio, naki bono buna inche orande ngatige, tigana nebinto biane inche mpaka chipara chigenderere korosigwa bwane, koagacha chisukuru, onye aye tochitageti no problem, aye ganya ngaki eyio gochia motwe, naende oboraai obo gosikwa. Bono ominto, gichana mogaka gichana nkoyukaransta akorandi Eldoret for 37 years. Ekero togochaka igaa kobeka ng'a etobegete ecurfew gose igaa, intwe aro ntoche togende Eldoret gose bono naki mo naki motagete baba gichana bamenye Eldoret aro? Naki motagete abana baito baria bamenyete bogere naki motagete bamenye? Naki motagete abana baito bamenyete Nakuru bamenye? Ekiagera intwe tore chikaunti ibere, abanto baito ebare kera ase. Onde bwensi ogocha gose igaa, motige ache akore ebinto biaye, chikura nocho ake, Nyasae nere ogocha koa mwaning'o omorai. Bono aye, nki okonya gotwarera obororo rioka, ng'a omorai ochire igaa? Rigia abamura, babeke ase gete para, banya gokura, alafu kende kere kebe, nere naende okorina endege eria ya jeshi aye inse agotigara, nere naende okogenda inse agotigara, gento kegwe atigare nakio. Ere buya gose ere bobe gaki orangere. Chikura echi kare gose 2027. Ebudget totigareti naende eyende 2026 ebudget ere nero ya 4.5 trillion. Bono aye magotebia abarai aba ng'a Moikaranse ang'e nere, riria akobaga ekeki ya 4.5 trillion ebudget ya Kenya, ng'a karue eminchera. Naki nkweminchera omonto okobaga ekeki abanto bande banyore epaara ekorosigwa girango teri kiriruta eye ekorosigwa epaara abanto bagochi goetera bagende gochi moino aria bakore. Onde taiyo okobeka ere bunduki oake ase oake ekura buna otagete. Aye karasabe amagenderero. Egento eke kere koboko kere monwa are. Inche bono inche nao nteneine iga ase omongwana oyo, inche nao nkobera korwa oro rioka rioka, naende mbatebie, Ancha kera omonto gusii, egere nainwe engaki moranyore ribaga in future ekegera tomaeti gose monyore, nainwe mosikwe buna moraganie mosikwe gochia ase abande, other regions, ekiagera obogambi ebogosikwa ekero boroo. Mwancherane amang'ana nakwanire? Mwancherane amang'ana nakwanire? Ogotwara bono nomonto oikaranserete ekerogo, okomoebereria oranyore ekere ekiago, orabage ekere ekiago, onye gokogechigwa nere gechigwa nere engaki ye chikura riria chikura chigochia goakwa, tari bono igo konya koemincha, more abanto batato boka, ekero togoaka chikura twensi pi tore mia elfu mia sita, ekero togoaka twensi Kisii na Nyamira, bono konya koumana igaa gose orakae ng'a bono naye obogoretie Gusii engima, naye obogoretie Kenya engima, ancha abanto bonsi.